Won kom lakony, amito awacci maber inge ni in itye won kom me abic ma amuru. An amito awacci ni in pe itye boss ma mega ba, nyo itye boss pa councillors, wan weng giyerowa ayera. An amito awacci maber ka in itamo ni iloko lokki mukene compromising jo mukene, ci atamo ni nongo itye shallow in your ideas. Cause me acel in ingeyo maber in itamo ni councillors egini gipe ki twerogi in itamo ni in alone itwero timo gin mo ma romo konyo Amuru. Two, lok i ciling me mobilization ma mege ni connection ne tye nining ki lok me council me Amuru? Is it en obedo tic pa council? Ka en pe tye coc mogo me reno ngec, itamo ni giloko kumeno wek o blackmailing an before my councillors? Yes, I myero awacci ni wan jo mukene we have a use evidence. Iwinyo? Ka in imito ni an akati ki lok mukene i komio kany maber, an atwero miyo maber adada ma weko honourable members ngeyo. Cene ma me mobilization ni, atimo mobilization bene pud pe wa i council, giculo an macalo an pe tye nino mo ma iwinyo ni acamo cene pa councillors mo now ka dong wan watye ka advocating ni we need position pa district councillors individual position ku wamito ni district wa bene obed ki gin awaca why is it all, always in imito ni you defend yourself and, and who are you hmm? An amito awacci ni ka in itamo ni in aye itye ngat mo ma dok in omyero gibed ki kare me wori, yes, wan okeri watemo, an amari macalo an, ento ka oo i lok mukene ma nongo diyo kom honourable members, adegi ni in igam lok calo latin. Always ka obino i lok mo keken ma amuro, itamo ni myero ilok wek i compromising dano weng. Hmm? Now, cena me mobilization ma nongo an agamo ni, mitte ni dok adwok ripote to the council kany keja. Onongo obino ni ciling pa council, i kare ma atye timo mobilization in ibedo LG5 lakony. In itimo ngo me kelo honorable members by then councillors macon ni wek olo to ginong gin mo mapat in mi nongo ciling i Amuru i loke lakang wi ati. Man mito nongo wan oloko lok ada. Let's face fact. Aneno ni lok me Amuru mito a matter of fact so wek wan ocak waco lok ada so that wek okonywa. An amito awac lok acel honourable members lok bwolo pa won komi pe o diverting our mind wan watye ki kero wan watye ki power ma lwak aye oyerowa ma watwero exercising our power weki community bene wange position pa community. An amito awac ni wan ku wakwero ni macalo Amuru district position wa peke wa gin ma gibeloko i nyim president pe bedo lokwa. An, an bene ke pe ke ku wan omyero wakwero lawang acel wek lakony ocit olok lokke. Pien what I know gin a won kom gicito ka loko ni pe obekonyo ngat mo. Joni cito mere ka yenyo megi sitting allowance. Wan jo mukene we not pe waneno lok kom cene won kom. Ka icene an an I have my way ma anongo cene more than you. I'm doing my own business, I'm doing my thing ma pe dok bene apenyo gin mo boti. So amito awacci lok eni, ka ibikwera ibikwera lok ada, but stop it. Chairman, ever since you became a chairman of Amuru District Local Government, tye gin mo ma in itimo regarding to council ma Amuru ma konyo councillors? Then two, why is it always ki kikelo lok in imito igengnge, in imito igengnge? I tell you ni wan obu- calo an abuto maber dyewor gin mo marac pe. Akeco after call mo ma an anongo ki Kampala. Winyo? Ingeyo joni ki president tye bino ero go cim ah kono ngo but position wa peke. I ceng ceng ma wun wucito Kampala wu mobilizing landowners gileyo korwu landowners me Amuru district tye ojara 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 Doctor Lamogi ki ojara tye ki ngom ma en omiyo ngom ki Balalo ki rac ci rac gi peny wigi jo ma labongo gi gitye ki ngom mo i Amuru ma gin gimiyo and ka in ineno i report Amuru en is the most affected district on a issue of Balalo chairman adada eni in bene iye ni Lok myero obed kumeno. The idea is simple. An atye waco ni macalo council we need to rise up. Ki dong council, council cene pe me culo emergency full council. Wan aa malo because wan giyerowa. We need to defend our people. You cannot tell me ni peny wigi they own a land in Amuru. They are the one who gave the land to, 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 to Balalo. Maybe if you agree that they are the one who gave the land to Balalo, it's okay. Wek wan owek loke. Ka in ineno gire, then too, ka onongo kong ceo ma gitye ka rweyo wun-ni, layub ngat o generating all the document obedo Honourable Akol Anthony macalo chairman of Acholi Parliamentary Group. Lakony you even aware ni Amuru district has got the structure. You have chairman LC5, you vice bene tye, you have the secretary weng in the department they are there. Now you have the speaker and the deputy speaker, you have the member of the council, you have the councillors ma representing the sub-county ma tye the most affected on i Balalo. Why is it icwal nyingi wek gin gibed tye? Ki nongo dong wan jo mukene ni konywa dong peke. Hmm? Amito awaci lok eni, jwi ki kikelo lok mo keken, an atiko nene anena kit gigamo kwede lok. Ento amito awaci ni, with or without bedo i tela, wan obikwo. But amito ni watero telo ma ka wanongo i yo, wamoto, wanyero, kite dong wadugo watye gang wangeyo ni gin man otime i during the regime ma mega macalo an lakony, i kare ma an onongo atye LG5, atimo gini eni, atimo gini eni, atimo gini eni. Honorable member, you should not divert the mind of honorable member. And you should not try because you know very well that Amuru belong to us and it is us who own the Amuru, but we have to speak our mind. Okay? In pe iromo bedo ka diyo dano all the time. In ingeyo ni gine tye bino ma kun I suspect that you are the one ma myero iwac wa ni yes, this is a good move. My guidance is A, B, C, D. That's enough. Now, coyo coc mogo ma nongo calo pe ber ingeyo piny. I used to respect you chairman, but the ca mukene i coci ma icoyo pe ico acoca bot jo mukene ata. Nge ni wan jo mukene wangeyo be piny o kwici kwici wangeyo i kit ma wun jo mukene wuwoto kwede weng. Okay? In ico coco ma pe niango dano. Actually, members are confused here. Hmm? After in bedo won kom abic, won kom abic ma amuru mukene bibino. Now, in ma pud pe ia myero setting the bar should be there ni eh i kare me lakony tye ni gin eni onongo time gwa. In imyero iwot keni calo en itela kaka. That will not work. We are leading the people of Amuru. Kit gi bed you disagree with me, I am okay. Actually, I have no problem. Tim gin mo keken, lok gin mo keken, I'm okay. Jal an an awecci lok maleng adada. An atye i NRM. Angeyo kit NRM timo kwede jamigi. Plan pa NRM ma gitye i timone is not good sometime. Now ki calo wan lutela dong pe oye bene wan oloki, waloko gin mo keken oneno wa wan lukin gang mo ma nongo wan pe lutela. An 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 akwanyo form ka akato kwi. All honorable members eni gikwanyo form wan weng ilo Bible. An ilo Bible giryo i council calo in bene ilo Bible giryo. So in imyero ibed adiya anga all the time. You are very stupid chairman. You face me. I am ready. Coc bwolo bwolo nini. Ming.